¡El poder! ¡Macbeth! ¡Lo bello es feo! ¡Y feo lo que es bello! ¡La niebla! ¡Y el aire impuro! ¡Atravesemos! Banquo, jamás vi día tan horrible. ¡Qué futuro tan bello a la vez! ¡Y tan glorioso! ¿Quién es esta mujer de tan extraño aspecto? No parece un ser humano. ¡Hablad, si es que podéis! ¿Quién sois? Quisiera llamaros mujer, pero me lo impiden vuestras repugnantes barbas. ¡Eh, hablad! ¡Salve, Macbeth! ¡Señor de Glamis! ¡Salve, Macbeth! ¡Señor de Cawdor! ¡Salve tú, Macbeth! ¡Tú que serás rey! ¿Mi rey? ¡Sí, rey! ¡Y de mi futuro! ¡No decís nada! ¡Salve tú, Banquo! ¡Serás menos grande que Macbeth! ¡Pero más grande y menos feliz! ¡Pero más feliz! ¡No serás rey, pero sí serás podre de reyes! ¡Salud, Macbeth! ¡Y Banquo! ¡Salud, Banquo! ¡Y Macbeth! ¡No te vayas, oscura mensajera!
¿Quién te dio esa noticia? El cuerpo ha desaparecido como lo hace en el aire la respiración. Banquo, tus hijos serán reyes. Y tu rey antes que ellos. También señor de Caudor. ¿No fue lo que dijo? Ese fue justamente el tono y las palabras. Ya soy señor de Glamis. Lo más grande aún falta por llegar. Con dos verdades se abre la escena de este drama que ha de terminar con una corona regia. ¿Es un bien o es un mal este pensamiento? Si es un mal, ¿por qué empieza a cumplirse? Y si es un bien, ¿por qué me aterran horribles imágenes? La idea del homicidio comienza a dominarme. Solo tiene vida en mí lo que aún no existe. Si el azar quiere que sea rey, también el azar podría coronarme, sin que yo se lo pida. Ocurra lo que ocurra, hora y tiempo atraviesan el más áspero día. Perdonadme. Cosas que ya olvidé se agolparon en mi aturdida mente. Vayamos hacia el rey. Piensa en todo lo que ha sucedido. Y más tarde, cuando madure el tiempo, dejaremos que nuestros corazones hablen con franqueza. Así lo haré, señor de Caudor. Hasta entonces, padre de reyes. Y silencio. Eso, silencio. La encontré. Aún estaba yo estupefacto por las cosas que escuché cuando los mensajeros del rey me saludaron como señor de Caudor. ¡De Caudor! Vaticinio dicho por la misma bruja que predijo una corona para mi cabeza. Esconde en tu corazón este secreto. Adiós. Macbeth. Macbeth. Ya eres señor de Glamis. Y señor de Caudor. Lo demás. Lo demás se cumplirá también. Sí. El poder, Macbeth. El poder. El poder. Pero desconfío. Sí. Desconfío de tu carácter. No sabes ir por atajos, sino por el camino recto. Tienes ambición de gloria, pero temes el mal. Quieres coger el fruto de la traición sin ser traidor. Y te espanta lo que vas a hacer. Pero después de hecho, no querrías que se te hiciese. No quieres jugar sucio, pero sí triunfar con el engaño. Mi gran señor de Glamis. Ven pronto. Ven deprisa. Quiero encender tu frío corazón. Ven, sí, yo te daré el valor para cumplir con nuestra audaz empresa. ¡Señora! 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 ¿Qué noticias traes? El rey Duncan llega esta noche. ¿Pero de qué locura hablas? ¿No está Macbeth a su lado? Así es. Si fuese cierto, Macbeth me habría informado para que hiciese los preparativos. Mi señor ya se acerca. Ocúpate de él. Pues trae grandes noticias. Sí, señora.
El rey Duncan. En mi castillo. Espíritus del mal. Espíritus del mal. Espíritus del mal. Venid a mí. Venid a mí. Puesto que presidís los pensamientos de una muerte. Venid a mí. Venid y arrancadme mi sexo. Haced más espesa mi sangre. Llenadme de crueldad, de pies a cabeza. Ahogad. Ahogad los remordimientos para que la compasión no pueda detenerme. Espíritus del mal, convertid en hiel la leche de mis pechos. Y tú, tú, noche, envuélvenos en eternas tinieblas para que mi cuchillo no vea el pecho al que hiere. Señora, señora. ¡Señora! ¡Mi señora! Amado mío, muy pronto serás rey. Duncan llega esta noche. ¿Y cuándo partirá? ¡Mañana! Nunca, nunca verá el sol ese mañana. Tu rostro es como un libro donde pueden leerse extrañas cosas. Para engañar al mundo. Toma del mundo la apariencia. Pon una bienvenida en tu mirada, y en tus manos, y en tu lengua. Procúrate el inocente aspecto de la flor, pero sé tú la víbora que oculta. Hemos de atender al que ha de venir. Y has de dejar que sea yo quien se ocupe esta noche de nuestro gran proyecto, que dará a todos nuestros días y a todas nuestras noches el poder. El poder, Macbeth. El poder, Macbeth. Hemos de hablarlo más. Aquí llega Duncan. Mantén en tus ojos la serenidad y déjalo de más a mi cuidado. ¿Y si fallas el golpe? No fallará si tú no tiemblas. ¡Ya está aquí Duncan! ¡Vivéis, y noble señora! Seremos esta noche huésped de vos. ¡Dadme vuestra mano y conducidme junto a mi anfitrión! Sentaos, majestad. Le estimamos en mucho y seguiremos dispensando honor a su fortuna. Y ahora llevadme junto al gran señor de Caudo. Vayamos a su encuentro. Vayamos. Si todo terminara una vez hecho, sería conveniente acabar pronto. Yo debo fidelidad al rey Duncan por pariente y por vasallo. Y estoy obligado a defenderlo de sus enemigos. ¿Pero por qué te retiraste tan pronto de la mesa del banquete? Tenemos que renunciar a este horrible propósito. Duncan me ha colmado de honores. Y he adquirido una reputación dorada entre sus gentes. ¡Estaba ebria! ¿La esperanza que te vestía? ¿O duerme hasta entonces?
se despierta ahora, verde y pálida, frente a lo que miró tan arrogante. ¿Eh? ¿Te espanta que tus actos y tu valentía lleguen a ser igual, quizás, que tu deseo? ¿Eh? ¿Quieres vivir ante ti como un cobarde, diciendo primero lo haría y luego me falta valor? ¡Basta! Tengo el valor que cualquier hombre tiene, y no es más hombre quien se atreve a más. ¿Cuál fue la bestia que te hizo proponerme empresa como esta? ¿No eras un hombre? ¿Eh? ¿Cuándo te atrevías y buscabas el momento y el lugar oportuno? ¿Y si fallase? ¿Quién? Nosotros. Fallar nosotros. No. No. Tensa hasta donde puedas las cuerdas de tu valor. Y no fallaremos. Duncan viene cansado de un largo viaje y se dormirá. Yo embriagaré a los dos guardianes. Quedarán en un sueño tan profundo como si fuesen cadáveres. Sí. Sí. Y mancharemos de sangre a los guardianes ebrios. Y asesinaremos a Duncan con sus puñales. ¿Quién se atreverá a pensar de otra manera si hacemos que nuestro clamor y nuestro llanto rujan sobre su muerte? Concentraré toda la fuerza de mi cuerpo en este horrible crimen. Engañemos a todos, fingiendo la inocencia. Que esconda el rostro hipócrita lo que conoce el falso corazón. Mancha de sangre a los guardianes ebrios y asesina a Duncan con sus puñales. Vamos. El poder, Macbeth. Que oculte el rostro lo que maquina el alma. ¡Tiempo! ¡Un amigo! Aún levantado, mi señor. Sí, Banquo. El rey ya duerme. Ha estado más alegre de lo habitual y dio regalos generosos a vuestros servidores. Con este diamante, muestra su salud a vuestra esposa como la más bondadosa de sus anfitrionas. Al no estar preparados, nuestro deseo se convirtió en esclavo de la improvisación. No siendo así, habría procedido con mayor largueza. Anoche. Anoche se presentó en mis sueños la bruja. Estuvo certera en cuanto a ti. Yo no pienso en ella. Pero si encontramos el momento propicio, sería conveniente hablar más de este asunto. Si es tu deseo. Estoy a tu disposición. Si mis planes aceptas, cuando llegue el momento tendrás honores. Aceptaré consejo. Mientras pueda mantener libre mi conciencia e íntegra mi lealtad. Buen sueño, entre tanto. Te lo agradezco, mi señor. Lo mismo te deseo. Buenas noches. Cuando esté dispuesta la bebida, tocaré la campana. ¡Al lecho! ¡Al lecho! Me parece estar viendo la empuñadura de una daga vuelta hacia mí. ¿Eres acaso un sueño? Me pareces tan real como este puñal que sostengo en mis manos. Tú me guías, me muestras el arma y el camino. Ha llegado la hora. ¡Duncan! ¡Duncan!
¡Duncan! ¡No escuches esa campana! ¡Que te abre las puertas del cielo! ¡O del infierno! Con lo que a mí me da valor, ellos se embriagan. A ellos se apaga lo que a mí me enciende. Silencio. Silencio. El sueño reina sobre todos. ¿Qué es ese lamento? El cuervo. El cuervo sucumbe a su lúgubre adiós. Las guardias. Las guardias se burlan de su oficio con ronquidos. Sí, pues se drogan sus copas de modo que vida o muerte. Luchan por decidir si mueren o no mueren. ¡Todo está acabado! Un guardia reía en sueños. Y otro gritó: ¡Asesino! Se despertaron uno al otro. Me quedé inmóvil y escuché, pero solo rezaron y se dispusieron a dormir otra vez. Uno gritó: ¡Dios los bendiga! ¡Amén! El otro, al contemplar mis manos de verdugo, porque escuché su miedo, no contesté yo amén. ¡No pienses tanto en ellos! Porque no pude pronunciar amén. Necesitaba más que nunca que me bendijeran. Y el amén se quedó en mi garganta. ¡No puedes seguir tratando así este asunto! ¡O enloquecerás! Creí oír una voz que gritaba: ¡No volváis a dormir! ¡Que Macbeth mata el sueño! ¿Y eso qué significa? Seguí escuchando: ¡No volváis a dormir! Por todas partes. Glamis asesinó el sueño. Y por lo tanto, Cawdor nunca más dormirá. ¡Macbeth! ¡No dormirá! ¿Pero por qué? ¿Por qué has traído los puñales hasta aquí? ¡Es aquí dentro donde deben estar! ¡Devuélvelos! ¡Devuélvelos y mancha con sangre los dormidos centinelas! ¡No, no iré jamás! Me da pavor pensar en lo que he hecho y no tengo coraje para verlo de nuevo. ¡Ay, qué voluntad tan débil! Los dormidos y los muertos son solo imágenes. Y solo un niño teme ver al diablo dibujado. Si es que aún sangra, pondré color sobre los rostros de los dos guardianes, porque debe parecer que es culpa suya. ¡Ve! ¡Ve y coge agua para lavarte las manos! Y dame a mí los puñales. ¿Podrá lavar esta sangre todo el gran océano? No, nunca. Antes mi mano teñiría de rojo todos los mares infinitos. Tienen ya el calor de las tuyas, pero me avergonzaría de llevar tan pálido el corazón. Oigo llamar por la puerta del sur. Vamos a nuestra alcoba. ¿Ves qué fácil ha sido? Un poco de agua purificará este acto. ¡Llaman otra vez! ¡No me dejes vencer por un estúpido temor! Si pudiera borrar de la memoria mi crimen. Ponte la ropa de dormir y cuida que no te pierdan tus pobres pensamientos. Mejor no conocerme ni a mí mismo. ¡Duncan! ¡Despierta con esos golpes! ¡Oh, si pudiera romper su sueño! Buenos días, señor Macduff. Buenos días. ¿Está
¿Está el rey levantado, noble Caudor? Aún no. Me ordenó despertarle muy temprano. Te llevaré ante él. Me tomaré la libertad de entrar en su aposento, puesto que así ordenó que lo hiciera. ¿Qué ocurre? ¿Qué sucede? ¿Qué sucede? ¡Oh, horror! ¡Horror! ¡Horror! ¿Qué sucede? El más sacrílego asesino ha violentado el sagrado templo del Señor y ha robado la vida de su santuario. ¿Qué decís? ¿La vida de su majestad? ¡La vida de su santuario! ¡Ha matado al rey Duncan! ¡Alerta! ¡Al rey ¡Alerta! ¡Tocad la alarma! ¡Traición! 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 ¿Qué es lo que ha sucedido? Oh, mi señora, nuestro regio señor ha sido asesinado. ¡En nuestra propia casa! ¡Maldita crueldad! ¡Venga de donde venga! ¡Dame, Macduff! ¡Te lo ruego, desdícete y dime que no es cierto! ¡Asesinado! Si yo hubiera muerto una hora antes de este suceso, habría tenido una vida feliz. Pero desde este instante, nada vale la pena de esta vida mortal. ¡Todo es como un fuego! ¡El hombre en gracia muerto! Se ha derramado el vino de la vida y solo quedan pozos en la bodega. Aún así, me arrepiento del furor que me llevó a matarlos. ¿Y entonces? ¿Por qué lo hicisteis? ¿Quién puede ser a un tiempo sabio y necio, ponderado y furioso, leal e indiferente? ¡Nadie, Macduff! ¡Nadie! Lo impulsivo de mi violento amor pudo a la prudencia de la razón. Aquí. Aquí yacía Duncan. Allí. Los asesinos. Con las dagas torpemente cubiertas de coágulos de sangre. ¡Abre, infierno, la boca! ¡Y engulle todo lo creado! Que sobre el execrable asesino desciendan tus iracundas llamas. Ya sois rey. Ya se ha cumplido por completo el vaticinio de la bruja. Pero la corona no ha de quedar en mi linaje. Reinarán los hijos de Banquo. Y es para esto que hemos matado a Duncan. ¿De qué sirve el poder sin la seguridad? Banquo, él es nuestra amenaza perpetua. Estéril es la corona. ¿Por qué pasará a hijos de un extraño? Es necesario que se derrame más sangre. ¿Dónde? ¿Cuándo? Cuando anochezca.
serás capaz de mantenerte firme en tu propósito. Ven, destino. Ven. Y que así sea. Ven y lucha. Lucha conmigo hasta el final. Banquo, la eternidad te abre su reino. Señor. ¿Quién va? Yo, señor. ¿Has considerado mis palabras? Sí, señor. Cada minuto de la vida de Banquo es un tormento para mí. Sí, señor. Yo podría, sin cargo de conciencia, deshacerme de él. Pero tenemos amigos comunes y no quiero perderlos. Sí, señor. Por eso acudo a ti. Conviene que no lo hagas cerca de palacio, para dejar de mí toda sospecha. Sí, lo haré, señor. Le acompaña su hijo. Matadle también. Sí, señora. No dejéis ningún indicio del crimen. Piensa siempre que exijo quedar libre de sospecha. Y junto a su cadáver, el de su hijo que le acompaña. Cuya desaparición no es menos importante que la del padre. El hijo debe también abrazar el destino de esta oscura hora. Señor, señora, estoy decidido. Así lo haré. Todo está concluido. Banquo, tu alma de subir a los cielos esta noche. O nunca. ¿Pero por qué permanecéis a solas, llevando tristes pensamientos por toda compañía? Lo hecho ya está hecho. Hemos herido a la serpiente, pero no la hemos matado. No puedo comer ni dormir en medio de tales pensamientos. Ojalá estuviera yo como mis víctimas y no entregado a la tortura de mis pensamientos. Banquo y su hijo todavía respiran. Ven, ciega noche, y que termine todo. Mi alma es el nido de la serpiente. Solo el crimen puede terminar lo que ha empezado el crimen. Vamos. Vamos. Esta noche ofrecemos una cena solemne para la que requerimos de vuestra presencia. Por lo tanto, sed alegre y jovial con vuestros invitados. Qué triste tiempo el que nos hace lavar nuestro honor en ríos de lisonjas. ¡Abandonad esta acritud! ¡Mi mente está llena de escorpiones! Banquo y su hijo están vivos. ¡Pero la imagen de la vida en ellos no es eterna! ¿Qué quieres que haga? ¡Tranquilizaros! Lo que empieza con el mal se fortalece. ¡Señora! ¡Llevas sangre en tu rostro! ¡Es la de Banquo! ¿Ya la habéis matado? Sí, señora. Le hemos cortado el cuello. ¿Y su hijo? Su hijo. Su hijo ha logrado escapar. ¿Seguro? ¿Seguro que Banquo está muerto? Sí, señora. Yace seguro en una fosa. Ahora vete.
Ya hablaremos de nuevo. La gran serpiente yace allí. Y la pequeña, que ha huido, tiene una naturaleza que algún día producirá veneno. Aunque no tenga dientes, por ahora. Querría vuestra majestad concedernos el honor de su real compañía. ¿Dónde? ¡Aquí, mi noble señor! Ya conocéis vuestro rango. Acomodaos. Y del primero al último, mi cordial bienvenida. Nuestra anfitriona ocupará su sitio y a su tiempo pediremos que dé la bienvenida. ¡Cólmese la copa del vino más selecto! ¡Que nazca el placer y muera el dolor! ¡Expulsemos de nuestro pecho las turbias preocupaciones! ¡Que nazca el placer y muera el dolor! ¡Banquo! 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 ¿Quién de vosotros ha hecho esto? ¡Sentaos, sentaos, nobles señores! Mi señor se encuentra así muy a menudo. Permanezcan sentados, lo ruego. ¿Sois vos? ¿Sois vos? ¿Qué es su nombre? Sí, y con valor para mirarle la cara, a quien el mismo demonio espantaría. ¡Cuánto absurdo! Este es el cuadro que pinta vuestro miedo. ¡Vergüenza, vergüenza! ¡Papa! ¡Papa! ¡Banquo! ¡Nobles señores! Estos accesos se le pasan muy pronto. En un momento estará bien. ¡Sigan comiendo! ¡Mira! ¡Mira, aquí te lo ruego! ¿Pero qué significan esos gestos? ¡Lo que estáis viendo es tan solo una ilusión! ¿Qué dices? Si mueves la cabeza también podrás hablar, ¿no? ¡Basta! ¡Tacto agallas de locura! ¿Cómo que estoy aquí que lo he visto? ¡Noble señor! Vuestros amigos os echan de menos. No, no os sorprendáis, nobles amigos. Padezco una extraña dolencia que no es nada para los que me conocen. Para todos, amistad y salud. ¡Amistad y salud! Brindo por la felicidad de todos los presentes. Y por Banquo, nuestro querido amigo. Cuya ausencia notamos. Por todos y por él, ¡bebamos! ¡Bebamos! ¡Banquo! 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 ¡Atrás! ¡Fuera de mi vista! ¡Que me trague la tierra! ¡Nobles señores! ¡Tomen esto como algo habitual! ¡Y no de otra manera! ¡Aunque nos enturbie la alegría de la cena! ¡Atrás, horrenda imagen! ¡Engañosa irrealidad! ¡Atrás! ¡Basta! ¡Basta! ¡Has hecho que la alegría huya! ¡Y la hermosa fiesta rota con un inesperado desvarío! Así pues, a todos, dispénsenle y buenas noches. Será con sangre. Sí, la sangre llama a la sangre. Os falta lo que preserva a las criaturas. Sueño. Vayamos, pues, al lecho. Sí, al lecho. Pero mañana temprano irás en busca de la hechicera. Y tendrá que ser más clara, porque estoy decidida a conocer con los peores medios. Lo peor. Hemos ido demasiado lejos en el camino de la sangre. Y si más no avanzásemos, tanto daría volver
cómo ganar la orilla opuesta al lecho. ¡Al lecho! ¡Al lecho! Come to me, come to me, dead. Inside Cyprus, let me be high. Fly away, death. My poor soul, when the sunrise coming down. ¿Qué estás haciendo, mujer misteriosa? ¡Habladme, poder desconocido! ¡Dadme respuesta a lo que os pregunte! ¿Cuál es mi destino? ¡Macbeth! ¡Guárdate de MacDoo! Quien quiera que seas, gracias por tu advertencia. Has descubierto el exacto lugar de mi temor. ¡Detente! ¡Una palabra más! Podrás ser sanguinario, feroz, pero ningún hombre nacido de mujer podrá hacerte daño. Entonces, ¿por qué tendría que temer a MacDoo? ¡Cállate! Y escucha. No podrás ser vencido hasta el día en el que el gran bosque de Pirman veas moverse y avanzar contra ti. ¡Eso no ocurrirá jamás! ¡Oh, feliz augurio! Ningún poder mágico ha podido jamás mover bosque alguno. Ahora dime, ¿podría ser rey quien descienda de Banquo? ¡No queréis saber más! ¡Lo quiero saber! ¡Lo quiero saber! ¡O mi cuchillo caerá sobre ti! ¡Dime! ¿Vivirán los hijos de Banquo? ¡Vivirán! ¡Vivirán, Macbeth! ¡Vivirán, Macbeth! ¡Vivirán, Macbeth! Que esta funesta hora sea por siempre maldita. Estoy perdido. ¡Perdido! Por fin os encuentro. Vamos, vamos. ¿Habéis interrogado a la bruja? Sí. ¿Y qué te ha dicho? Guárdate de MacDoo. ¿Y qué más? Ningún hombre nacido de mujer puede matarte. Sigue. Invencible serás. Sigue. Mientras el bosque de Birdman no veas moverse en contra tuya. ¿Y qué más? Sigue. Pero... Sigue. Pero también me dijo... ¡Que la estirpe de Banquo reinará! ¡Mentira! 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 ¡Muerte! ¡Muerte! ¡Y exterminio sobre ese inicuo linaje! ¡Sí! ¡Muerte! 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 ¡Que ardan llamas el castillo de MacDoo! ¡Que perezcan su esposa e hijos! ¡Que encuentren al hijo de Banquo y que muera! ¡Que se derrame la sangre de todos nuestros enemigos! ¡Ahora reconozco tu antiguo coraje! ¡Hora de muerte!
y de venganza. Señor, ¿cómo está la reina, doctor? Atormentada por fantasías incesantes que no le permiten descansar. ¡Es que no podéis curar a un espíritu enfermo! ¡Es que no podéis arrojar de su agobiado pecho todo el veneno que le oprime el corazón! La paciente debe encontrar remedio propio. Entonces arroja tu medicina a los perros. No la necesito. ¿No le habéis oído en algún momento decir algo? Algo, señor, que no debo revelar. A mí debéis decírmelo. Ni a vos, ni a nadie. Sin tener testigos que confirmen mis palabras. Miradla. Ahí viene. Está profundamente dormida y despierta al mismo tiempo. ¿Y esa luz que lleva? ¿De dónde la tomó? La tenía a su lado. Siempre hay una luz a su lado. Así lo ordenó ella. Mirad. Tiene abiertos los ojos. Pero cerrado a la sensación. Soy padre. ¿Dónde está ahora? ¡Nunca! ¡Nunca tendré limpias de estas manos! ¡Basta! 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 ¡Basta!
perder con esos sobresaltos. Aún queda olor a sangre. Ni todos los perfumes de Arabia endulzarían esta pequeña mano mía. ¿Por qué gime? Tu corazón no le permite soportar más dolor ni más crueldad. Lávate las manos. Lávate las manos. Lávate las manos. Y ponte la ropa de dormir. ¡No estés tan pálido! ¡Macbeth! ¡Macbeth! Te lo diré de nuevo. Banquo está enterrado y no puede salir de su tumba. ¡Banquo! ¡Al lecho! ¡Al lecho! ¡Al lecho! ¡Vamos, Macbeth! ¡Vamos! ¡Dadme la mano, Macbeth! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Lo que se hizo! ¡No se puede deshacer! ¡No se puede deshacer! ¡Macbeth! ¡Macbeth! ¡Llaman a la puerta, Macbeth! ¡El poder! ¡El poder, Macbeth! ¡El poder! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Que no te acuse tu palidez! ¡Al lecho! ¡Al lecho! ¡Al lecho! ¡El poder! ¡El poder! ¡Mamed! ¡El poder! ¡El poder! Lo que se hizo no se puede deshacer. ¡No se puede deshacer! ¡No se puede deshacer! ¡Mamed! ¡Que no te acuse! ¡Cuidadla! Y apartad de ella todo lo que pueda hacerle mal. Y sobre todo, no dejéis de observarla. Buenas noches, doctor. Buenas noches. Ya siento en mis venas que la vida se ha consumido. Que ya he vivido más de lo suficiente. ¡El poder! ¡Seyton! ¿Qué deseáis, majestad? ¿Qué más sabéis? Se confirma, señor, todo lo que se os dijo. Traigo su armadura. ¡No! ¡No la necesito! ¡Colgad a quien tenga miedo! Nada he de temer hasta que el bosque de Birman se mueva. No, no cederé ante ningún hombre nacido de mujer. ¿Qué es ese ruido? Son gritos de mujer, señor. Ya casi he olvidado el sabor del miedo. Ya estoy saciado de atrocidades. El horror, tan familiar para mis criminales pensamientos, ya no me sobresalta. ¿A qué esos gritos? ¡La reina, señor! ¡Ha muerto! ¡Un día u otro había de morir! Esa engañosa palabra. Mañana. ¡Mañana! Nos va llevando hacia el sepulcro. La vida. La vida es una sombra tan solo. Un pobre actor que orgulloso consume su turno sobre el escenario para jamás volver a ser oído. Es la historia contada por un necio, llena de ruido y de furia, que nada significa. ¡Señor! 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 ¡Mi señor! ¡Mi muy noble señor! Mientras hacía mi guardia sobre la colina, posé mis ojos sobre Birman y pude ver cómo, de pronto, el bosque comenzaba a moverse. ¡Mientes, miserable! ¡Afirmo, señor, que el bosque se mueve! ¡Si me mientes,
Del árbol más cercano he de colgarte. Si es cierto lo que dices, poco importa que otro tanto hagas conmigo. ¡Ven, Macduff! ¡Mi vida está hechizada! ¿Dónde? ¿Dónde está ese que no nació de mujer? A él y solo a él he de temer. ¡Y a nadie más! ¡A la batalla! ¡Quiero ver destruido el orden de este mundo! ¡A la batalla! ¿Cómo os llamáis? ¡Yo me llamo Macbeth! ¡Yo soy Macduff! ¡No malgastes tus fuerzas! ¡Mi vida está bajo un hechizo que no cederá ante un nacido de mujer! ¡No te dijo esa bruja a la que vendiste tu alma! ¡Cayó, Macduff! ¡Había sido arrancado antes de tiempo! ¡De las entrañas de mi madre muerta! ¡Maldita sea la lengua que me habla así! ¡Nadie crea de nuevo a los demonios impostores que con doble sentido se burlan de nosotros! ¡Ríndete, Macbeth! ¡Nunca me rendiré! ¡Ríndete! ¡Ponte en guardia, Macduff! ¡Y que la maldición caiga sobre quien primero diga ¡basta! La vida es una sombra, tan solo. Un pobre actor que, orgulloso, consume su turno sobre el escenario para jamás volver a ser oído. La vida es una historia contada por un necio, llena de ruido y de furia que nada significa.